Hai, selamat malam sahabat, kawan, teman-teman. Oke, kali ini kita berjumpa lagi di channel saya, Bryson Media Channel, hashtag Sigina Labu. Oke, teman-teman, rekan-rekan, sahabat-sahabat, untuk kali ini kita nak masak menu ikan patin masak kumkum. Oke, ikan patin yang saya beli semalam. So, jadi kita hari ini sepatutnya kita nak masak dalam buluh, tapi kita tidak ada stok bulu, so kita gunakan periuk, cara pengganti. Dan juga kita nak masak ini nanti cili, boleh tahan besar juga sahabat, panjang, cili yang masih muda. Oke, stay tune. Oke sahabat, kita telah baru siap memotong ikan patin. Oke, ini jadinya. Oke, saya cuma ambil bahagian kepala dan sedikit bahagian ekor. Jadi tengah-tengah badan ikan patin kita simpan dulu sebab terlalu banyak. Oke, untuk sekian kali ini kita nak masak ini masak kumkum. Bahan-bahan yang kita gunakan adalah biasa garam Himalaya, garam halus, garam kasar, semua sama, dan Ajinomoto. Bahan-bahan yang lain seperti bunga kantan, umbut kantan, dan tak pernah ketinggalan bila saya masak palsu kumkum di dalam periuk, daun salam, daun lungkang ketiban. Sebelum itu kita bagi dahulu garam. Garam biasa masakan seperti ini ada sedikit masin. Satu sudu. Kameramen. Satu sudu. Agak-agak dalam 2 sudu sebab ini garam dia agak masin. Tak berapa 2 sudu sangat dah, 1 sudu lebih sedikit. Ajinomoto kita bagi 1 sudu. Ya, nomotai. Dan kita terus masukkan bunga kantan. Bunga kantan. Bunga kantan ini sahabat saya tanam sendiri di halaman rumah dan belakang rumah pun ada. Bunga ini hampir-hampir nak busuk. Jadi kita ambil cepat dan terus gunakan untuk memasak ikan patin. Nak cau dia deh. Nak cau dia deh. Oke. Terus masukkan umbut kantan seberapa banyak yang boleh sahabat. Sebab umbut kantan dan bunga kantan bukan sekadar perasa, tetapi ia juga adalah salah satu penghilang rasa bau hanyir. Ini kegunaan umbut kantan. Kita masukkan saja, jangan takut sahabat. Masukkan saja. Ujung-ujung yang keras begini pun kita tenyih-tenyihkan, masukkan saja. Kita terus gaulkan sama rata. Gaulkan sama rata.
untuk yang daun salam ini sahabat, nanti baru kita masukkan selepas kita gaulkan begini dan kita masuk dalam periuk, baru kita masukkan daun salam. Sebab bukan apa kita tak nak terus masuk, takut nanti bila kita gaulkan takut pula daun salam itu pecah dan hancur. Sebab dia daun salam itu dia agak kering sedikit. Lama sudah saya simpan sahabat. Daun salam seperti ini dia boleh simpan bertahun-tahun pun tidak ada masalah. Oke, kita gaul nama dengan cara sikat. Udah nyemedak deh lagi tuan. Fish, betul punya fishnya. Oke sahabat, sekarang kita baru sudah siap menggaulkan perasa dan bahan-bahan untuk ikan patin. Oke, sekarang kita nak masukkan ke dalam periuk. Biasa saya sahabat memang selalu guna periuk ini untuk saya masak kumkum. Maksud dia masak kumkum, mungkin sahabat selalu tertanya-tanya itu adalah style masakan panso, tapi bukan menggunakan bulu, dia menggunakan periuk. Oke, kita masukkan terus. Masukkan terus. Oke, masukkan terus. Merah. Simpan terus, jangan takut. Masukkan kumur santan. Selebihnya kita masukkan juga daun kecala. Daun salam. Oke, nanti selebihnya kita simpan di atas. Oke, masukkan lagi ikan patin kita. Dan masukkan terus daun salam. Oke sahabat, kita nak masukkan sedikit air ke dalam bekas untuk kita tambahkan ke dalam periuk nanti sahabat untuk proses memasak ikan patin di dalam periuk. Tak perlu banyak lah sahabat kalau boleh, sebab ikan patin ini dia agak gemuk, berlemak, bukan gemuk, berlemak. So kita tambahkan sedikit air. Oke, begini rupa dia sahabat. Oke, kalau tak percaya tengok nih, berapa banyak lemak dia. Aduh. Oke, kita simpan. Nanti sekejap mungkin dia ada air tersendiri. Kita tutup. Apa yang lebih penting sahabat, bila kita memasak kita gunakan paras api yang paling kecil. Sebab kalau kita gunakan paras api yang agak kuat, jadi dia boleh mengganggu proses masakan. Takut nanti di bawah dia hangus, di atas dan tengah-tengah masih mentah lagi. Oke, kita gunakan paras api yang paling kecil. Oke, stay tune sahabat. Oke sahabat, sementara kita tunggu ikan patin masak kumkum kita masak. Jadi sekarang kita nak proses ataupun memasak cili besar yang masih muda. Oke, sebelum itu sahabat kita nak cucuk dulu sebelum kita nak bakar dia dan menggunakan kuali bagi ruang angin untuk keluar bila kita panggang di dalam kuali nanti. Oke, kita cucuk sedikit. Ini cara saya lah. Oke, sebab ini kita tak perlu nak bermacam cara, bermacam style, biasa saja. Bagi saya lah. Kita bocorkan sedikit. Oke, setelah kita bocorkan sahabat, panaskan kuali. Panaskan kuali. Terus masuk saja sahabat. Masuk saja. Jangan peduli dia. Biarkan dia grill. Namun kue dan akai itu masih nggak ada makai ya kue kak. Buat sampai. Kita masukkan dalam kuali. Oke, kita tekan.
Mula-mula sahabat kita goreng tanpa menggunakan minyak, ala-ala bakar. Oke, yang sepatutnya kita bakar menggunakan api kayu. Itu baru betul. Tetapi untuk pengganti kita gunakan kuali lah. Oke sahabat, sementara cili kita dibakar, kita cek dulu apa kesudahan semasa kita memasak ikan patin. Bung Muhammad, bau pak cala, bau daun bungkang, daun salam. Wangi sahabat, wangi. Masak kum-kum. Oke, kita tunggu sebentar. Agak-agak dalam 7 menit lagi lah. Oke sahabat, keadaan cili kita dia semakin agak hangus. Ini yang saya tak, yang macam ini. Oke, tadi kita baru sudah belah tengah-tengahnya. Oke, jadi sekarang kita nak buat proses satu lagi sebelum dia betul-betul masak. Oke, pertama kita nak bagi minyak sedikit, minyak masak, jangan banyak, sedikit minyak masak. Oke, sedikit saja untuk kita menggoreng dia sekejap. Oke, sebelum itu ini yang paling penting sahabat. Sebelum itu kita kena bagi dia Maggi cukup rasa, sedikit, tak perlu banyak. Oke sahabat, kita simpan di dalam potongan tengah kita tadi. Dia masa kita makan nanti dia ada rasa sedikit. Oke, kita simpan. Untuk perasa dia terpulang, kalau kita gunakan garam, Ajinomoto, Maggi cukup rasa, ataupun bahan-bahan perasa yang lain, itu terpulang kepada kita. Dan sedikit kita bagi di atasnya. Oke, ini cara saya sahabat, simple saja, paling mudah, paling senang. Oke, sekarang kita nak bagi dia lembut. Minyak bertujuan nak bagi dia lembut. Pertama tadi kita nak bagi dia bakar supaya ada hangus-hangus sedikit. Mantap sahabat. Inilah cara-cara saya untuk memproses cili besar yang masih muda. Entahlah sahabat, saya pun tidak tahu ini cili apa, besar, panjang lagi. Cuma saya tahu makan saja. Bau dia sekarang ada hanyut sedikit. Memang disengajakan bau hangit. Oke sahabat, saya rasa cili kita sudah masak. Oke, cukup. Oke, tutup api. Ini belum lagi sahabat. Ikan patin kita masih lama lagi. Oke sahabat, saya rasa menu ikan patin kum-kum kita sudah masak. Oke, kita cek dahulu. Oke, bagus. Masak sudah. Padamkan api. Oke, kita ambil mangkok dahulu. Kita nak cuba. Kita ambil dulu, kita nak cuba. Kita cuba bahagian apa benda ni? Ini untuk ikan patin. Oke, kita cuba untuk bahagian cili. Oke, kita ambil sedikit. Oke sahabat, kita sekarang nak cuba. Ini isi ikan patin yang kita masak kum-kum campur
umut kantan, bunga kantan, dan daun salam. Oke, kita coba ikan patin dahulu. Terasa dia punya bunga kantan, dan bunga daun salam. Sekarang kita nak coba cili pula. Entahlah, saya tidak tahu apa nama cili ini. Kira cili masak bakal dalam periuk. Oke. Paling sesuai namanya cili grill. Sedap. Tak berapa pedas sangat, tapi boleh tahan juga. Oke. Terima kasih sahabat. Like, share, comment, subscribe channel Presiden Uja. Tes segera lebu. Harap sahabat-sahabat semua, teman-teman semua sehat lalu, murah rezeki, dan salam saya hari saya. Hari aku. Bye bye.